Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla karena berkat dengan taufiknya kita selalu ingin menambah ilmu yang dengan demikian akan sempurnalah ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ilmu, kata para ulama, terbagi dua, ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang tidak bermanfaat. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa, tolong ikuti, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Dari sisi lain pula, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila selesai salat subuh, jangan lupa doa. Tolong ikuti, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, aku mohon agar Engkau beri aku ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amal yang diterima. Dari satu sisi, Nabi mohon agar Allah bagi baginda ilmu yang bermanfaat. Dari sisi lain, Nabi mohon dilindungi dari ilmu yang tidak bermanfaat. Ini memberi isyarat, ada tak ilmu yang tidak berguna? Ada. Sebab kata para ulama, mustahil Rasulullah mohon dilindungi dari sesuatu yang tidak wujud. Sebagaimana dulu pada tahun 1998 bulan Oktober. Masih ingat? Satu peristiwa yang cukup menggemparkan Malaysia. Ada yang menulis, kononnya tidak ada azab kubur. Oktober 1998. Kalau tak salah, ditulis dalam majalah Al-Islam. Semua kita tahu, penulisnya Astora Jabat. Pernah dengar? Dah tak ada lagi sekarang dah. Dia mendakwa azab kubur sebenarnya tidak wujud. Padahal Nabi menyebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Nabi menggalakkan kita berdoa supaya dilindungi oleh Allah dari 4 fitnah. Satu di antaranya, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri. Betul tak? Ya Allah, lindungilah aku dari azab kubur dan azab neraka. Beza tak azab kubur dengan azab neraka? Azab kubur sebelum kiamat. Azab neraka setelah kiamat, setelah hisab. Ringkasnya, Nabi tidak akan mungkin minta dilindungi dari sesuatu yang tidak wujud. Oleh sebab itu, kalau Nabi minta agar dilindungi daripada ilmu yang tak bermanfaat, maknanya ilmu yang tak bermanfaat adalah wujud. Antara lain, black magic, ilmu-ilmu sihir dan bermacam-macam lagi lah. Betul tak ilmu itu boleh mencelakakan kita? Nah, sekarang Ustaz nak jelaskan, apa pula definisi ilmu yang bermanfaat, Ustaz? Syekh
Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di dalam kitab tafsirnya Kalamul Mannan menyebut, ilmu yang bermanfaat ialah segala bentuk ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat hidupmu. Nah, bila ditanya apa tujuan kita dicipta oleh Allah, tolong jawab. Apa matlamatnya Allah cipta kita? Allah cipta manusia dan jin untuk apa? Untuk beribadat pada Allah. Jadi segala ilmu yang berkaitan dengan kesempurnaan ibadat, itulah dia ilmu yang bermanfaat. Nomor satu, Ustaz tak nafikan matematik, geografi, ilmu komputer ni semua bermanfaat. Tapi nomor satu, definisi ilmu yang bermanfaat, segala ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat hidup, iaitu ibadat kita pada Allah. Termasuk tak persoalan akidah? Termasuk tak ilmu fiqh? Termasuk tak macam-macam ilmu akhlak dan lain-lain? Hadirin dan hadirat, izinkan Ustaz, sebelum bercakap tentang panduan salat duduk, Ustaz namakan salat duduk, bukan salat di atas kursi. Sebab asalnya duduk di lantai. Kemudian atas sebab-sebab tertentu, lalu ada kursi. Ustaz akan coba nanti jelaskan salat di bawah macam mana ketika duduk, di atas kursi macam mana. Ustaz tadi malam sempat tengok macam-macam cara orang mengajar tentang salat di atas kursi. Ada yang Ustaz setuju, ada yang Ustaz tak setuju. Cuma untuk lebih meyakinkan, Ustaz lebih suka awali dengan ilmu dulu, baru praktis. Betul tak? Apa yang Ustaz tengok dalam menjelaskan salat duduk, langsung saja praktis, tanpa diberi ilmu dahulu. Nah, Ustaz sudah sempat pagi tadi habis subuh lihat atau catat ada 7 poin yang Ustaz nak sampaikan sebelum Ustaz demo. Boleh? Ada masa ke? Okey. Sebab salafus salih berkata, tolong ikuti, al-ilmu imamul amal. Ilmu adalah imamnya amal. Nabi pula bersabda, tolong ikuti, ju'ilal imam liyu'tamma bih. Ilmu dijadikan, ju'ilal imam liyu'tamma bih. Imam dijadikan imam untuk diikuti. Imam dijadikan imam untuk diikuti oleh siapa? Jadi dalam hal ini, antara ilmu dengan amal, siapa imam? Ilmu. Siapa makmum? Amal. Betul tak maknanya amal mesti ikut ilmu? Oleh sebab itu, cara Ustaz nak jelaskan dulu mengapa ada salat duduk. Apa dalilnya dari Quran dan sunnah Nabi? Mengapa ada demikian? Juga Ustaz akan jelaskan konsep azimah dan rukhsah. Ada hukum asal dan ada hukum keringanan. Ini dulu yang patut kita miliki. Baru kemudiannya tak banyak tanya. Bukan melarang ditanya. Kan banyak orang tanya. Akhirnya. Karena apa? Tak diberitahu dulu. Pertama, Ustaz tak beritahu. Setuju tak kalau Ustaz katakan Islam adalah agama ilmu? Betul tak? Islam adalah agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan. Ilmu yang paling utama dalam Islam, panduan kita yang dengannya kita tak akan sesat. Ilmu apa? Ilmu yang rujukannya ke mana? Quran dan hadis. Betul tak? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam banyak ayat Al-Quran. Apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul asr. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak suka menyusahkan kamu. Allah suka menyusah-nyusahkan kita ke atau memudahkan kita? Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Siapa yang pada bulan puasa musafir atau sakit, boleh dia tidak berpuasa asalkan ganti pada hari lain. Ada keringanan tak? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang salat, hendaklah kamu salat dalam keadaan berdiri, tak mampu hendaklah duduk, tak mampu hendaklah baring. Sampai baring itu sampai ke peringkat kedipan mata saja, isyarat, tanpa bergerak. Ada kemudahan tak? Cukuplah dalil-dalil itu menjadi bahan untuk kita memperkatakan tentang salat duduk. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, qiyam atau berdiri tegak, dia termasuk rukun tak? Masuk rukun tak? Ingat, dia adalah rukun untuk salat fardu saja. Dia tidak rukun untuk salat sunat. Bagi yang mampu berdiri untuk salat zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh, tidak sah kalau dia tidak berdiri. Tapi untuk salat sunat, walaupun dia mampu berdiri, dia memilih duduk, sah. Sebab untuk salat sunat, berdiri tegak atau qiyam bukan rukun. Dia hanya sunat. Cuma untuk dia yang mampu berdiri, tapi boleh memilih duduk, hanya dapat setengah markah. Tetapi untuk salat fardu, mampu berdiri tapi memilih duduk, tidak sah. Boleh faham? Sebab kedudukan qiyam untuk salat fardu adalah rukun. Sedangkan untuk salat sunat, hanya sunat. Selain Al-Quran dan Sunnah, para ulama kita, ulama usul telah membuat satu kaedah. Kaedah itu berbunyi, tolong ikuti, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila awak dah sampai ke peringkat darurat atau emergency, maka yang tak boleh hukumnya jadi boleh. Daging khinzir, bangkai, darah, haram tak dimakan? Haram tak? Tapi bila sampai ke peringkat darurat, yang bila tak makan, kita boleh bawa mati, boleh tak makan? Boleh. Itu makna ad-darurat tubihul mahzurat. Nah sekarang, banyak orang yang sakit. Mereka tidak boleh tinggalkan salat. Sebab salat itu kedudukannya istimewa tak dalam Islam? Sangat istimewa. Nabi bersabda, awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-salah. Pertama-tama yang akan ditanya oleh Allah pada hari kiamat nanti adalah salat. Bila salatnya sempurna, amal lain ikut sempurna. Bila salatnya tidak sempurna, amal lain ikut tidak sempurna. Oleh sebab itu, salat adalah ibadat yang paling utama, malah dia adalah ibadat pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum puasa, zakat dan haji. Betul tak? Malah cara turunnya pula lain daripada ibadat-ibadat lain. Puasa, zakat, haji, Allah suruh malaikat sampaikan perintah itu kepada Nabi Muhammad melalui wahyu. Betul tak salat Nabi pernah perlu jemput sendiri? Itu menunjukkan betapa pentingnya ibadah salat. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, sebenarnya banyak ulama tidak setuju adanya istilah salat hormat waktu. Tidak pernah datang dari Nabi.
Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, salatlah apa yang kamu termampu. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pada penghujung surat Al-Baqarah, tolong ikuti, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Ayat 15 surat At-Taghabun. Tolong ikuti, ittaqullah mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Semuanya apa yang kamu termampu. Nabi bersabda, apa yang aku suruh, buatlah olehmu apa yang kamu termampu. Dan terhadap apa yang aku larang, jauhi olehmu. Ada beza tak antara suruhan dengan larangan? Ada bezanya? Apa bezanya ya? Terhadap suruhan, ada tak kata-kata apa yang kamu termampu? Terhadap larangan, jauhi olehmu apa yang aku larang, tak ada sambungan apa yang kamu termampu. Ustaz, saya dulu minum satu hari satu botol arak, Ustaz. Tapi sekarang alhamdulillah seminggu hanya setengah botol aja, Ustaz. Itu yang termampu, Ustaz. Tak ada istilah itu. Beza tak antara suruhan dengan larangan? Nah, salat ini termasuk suruhan tak? Dia termasuk ke dalam apa yang kita termampu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pemahaman-pemahaman semacam ini sangat mustahab. Malah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala suka, Nabi juga suka macam itu. Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha, apabila kepada Nabi disuruh pilihan, apabila kepada Nabi diberi pilihan, Nabi akan kata, bila kepadaku diberi dua pilihan untuk mengamalkan suatu suruhan, yang satu senang dan yang satu susah, aku akan pilih mana yang lebih senang selagi dia tidak membawa dosa. Nabi suka tak kepada yang senang? Bukan yang susah. Wujud tak dalam masyarakat kita persepsi, oh makin susah kita beramal, makin besar fadilatnya. Bercanggah dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Allah suka yang senang ke yang susah? Rasul suka yang senang ke yang susah? Ustaz buat contoh. Kita berangkat nanti jam 12.30 menuju ke JB. Sampai di Seremban RNR, kita buat zuhur dan asar tamam. Tamam, 4-4. Dengan yang satu lagi, kawan kita buat 2-2. Mana yang lebih senang? 2-2, jamak kasar. Atau dia hanya buat 4 saja zuhur di Seremban. Nanti sampai di JB, jam 5 nanti buat asar 4. Mana yang lebih ringan? Jamak kasar. Betul tak? Masih ada tak dalam persepsi masyarakat kita, RNR itu senang, kita selesa, ambil uduk, salatnya banyak, lagi bagus kan, makin banyak rakaat makin afdal. Ini semua bercanggah dengan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dah guna akal. Betul tak pilihan Allah dan pilihan Rasulullah yang terbaik? Okey. Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam surat Al-Maidah, An-Nisa ayat 101. Siapa di antara kamu yang musafir, tidak salah dia mengkasarkan salatnya jika ia takut diganggu oleh orang kafir. Surah apa tadi? An-Nisa 101. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu pernah ditanya, "Ya Amirul Mukminin,
Sekarang kemana saja kita pergi, tak ada orang kafir yang ganggu untuk kita salat. Apakah kebolehan kasarkan salat dalam perjalanan itu masih lagi berkuat kuasa? Masih lagi dibolehkan? Apa jawab Umar? Pertanyaan yang sama pernah aku ajukan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam semasa hayatnya. Apa kata Rasul? Sadaqatum minallahi faqbalu sadaqatah. Walaupun kamu tidak diganggu oleh orang kafir sekarang ini untuk salat kemana saja kamu pergi, tapi dia adalah sedekah daripada Allah. Oleh sebab itu, terima sajalah sedekah Allah. Itu sebabnya Imam Malik mengambil perkataan Nabi ini, memberi pandangan, siapa dalam perjalanan tidak kasarkan salat, kufur nikmat. Allah dah beri kemudahan, tidak susah-susah. Ustaz tidak beri gambaran yang Allah dan Rasul suka itu menyenangkan kita atau menyusahkan kita. Banyakkan orang kita beranggapan, Allah dia itu memudah-mudahkan salat. Tak elok itu. Ustaz tak setuju. Sampai kadang-kadang sandar sikit tak sah. Ini sedikit tak sah. Ini sikit batal. Apa ini? Ini yang Ustaz perlu beri kepahaman dulu. Apalagi pada ayat yang lain. Kalau tadi Al-Ma'idah 100, An-Nisa 101. Yang ini Al-Ma'idah 101 juga. Al-Ma'idah 101. Tolong ikuti. La tas'alu an asya' in tubdalakum tasukum. Orang-orang beriman, jangan kamu bertanya tentang sesuatu yang apabila diberitahu hanya akan menyusahkan kamu. Orang-orang beriman, jangan kamu bertanya. Nah, bila ditanya apa asbabun nuzul ayat itu turun? Faham makna asbabun nuzul? Sebab-sebab ayat turun. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap mukmin mukminat yang mampu wajib haji. Setiap muslim muslimat yang ada kemampuan wajib haji. Tolong ikuti. Walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Bagi orang yang punya kemampuan wajib naik haji. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, afi kulli amin?" Apakah wajib haji itu setiap tahun? Ditanya, setiap tahun. Nabi diam. Ditanya lagi kali kedua, tanya lagi kali ketiga. Kata Nabi, kalau aku kata wajib, kamu tidak akan mampu. Ini di antara sebabnya mengapa turun ayat tadi. Jangan kamu tanya sesuatu yang apabila diberitahu, dia akan menyusahkan kamu. Dalam hadis yang lain, sebesar-besar dosa ke atas seseorang yang gara-gara bertanya, akhirnya turunlah hukumnya haram. Orang yang bertanya itu sebesar-besar dosa. Dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah telah fardukan beberapa fardu. Jangan kamu abaikan. Allah telah haramkan beberapa perkara yang haram. Jangan kamu langgar. Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi. Ingat bahagian ini. Pertama sekali Ustaz ulang, Allah telah fardukan ke atas kamu beberapa fardu. Jangan kamu abaikan. Termasuk tak
fardu salat 5 kali? Termasuk tak fardu puasa dalam bulan Ramadan? Termasuk tak fardu zakat bila dah cukup nisab dan haul? Itu fardu. Jangan kamu abaikan. Selanjutnya kata Nabi, dan Allah telah haramkan beberapa perkara yang haram. Jangan kamu langgar. Selanjutnya apa kata Nabi? Banyak perkara juga yang Allah diamkan. Bukan karena dia lupa, tapi sebagai rahmat ke atas kamu. Oleh sebab itu jangan kamu tanya. Boleh faham? Ada tak yang Allah fardukan? Jangan abaikan. Ada tak yang Allah haramkan? Jangan dilanggar. Banyak tak perkara-perkara yang Allah tak sebut dalam Quran? Kata Nabi, Allah tak sebut bukan kerana Allah lupa, tapi Allah sayang padamu. Dalam bab itu jangan kamu banyak tanya. Pemahaman ini Ustaz rasa perlu dulu sebelum kita bahas bab salat duduk. Hadirin dan hadirat, itu antara lain yang Ustaz rasa sangat perlu kita fahami dulu. Ingat, antara ilmu dengan amal, mana yang patut kita dahulukan? Ilmu. Kaedah yang lain menyebut, tolong ikuti, al-ilmu muqaddamun alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Hadirin dan hadirat, apabila orang bercakap, berceramah, menyampaikan pada orang ramai, sedangkan dia tidak ada ilmu, ada kemungkinan tak dia sesat dan menyesatkan orang lain? Itu sebabnya sebelum kita mengajar, kita perlu tak ada ilmu dahulu? Itu maksudnya. Bukan saja bercakap, beramal pun mesti dengan ilmu dulu. Itu sebabnya tadi salafus salih berkata, siapa yang imam dan siapa yang makmum antara ilmu dengan amal? Imamnya siapa? Ilmu. Amal adalah makmum, mengikut saja. Okey, dengan mukadimah itu Ustaz ingin praktikkan. Pertama sekali, apa yang Ustaz ingin sebut? Di zaman Nabi tidak ada salat di atas kursi. Semua di bawah. Itu sebabnya Ustaz ingin demo memperagakan salat di bawah dulu, sebelum di atas kursi. Boleh? Okey. Sebelum Ustaz sebut, duduk ketika salat ada 4 macam. Barangkali yang paling popular ini, duduk iftirash dan duduk tawarruk. Iftirash macam tahiyat awal. Kita duduk di atas kaki kiri yang kita baringkan dan kita tegakkan telapak kaki kanan. Betul tak? Iftirash. Sama ada duduk antara 2 sujud, duduk tahiyat awal. Dan duduk tahiyat akhir namanya tawarruk. Biasanya itu duduk wanita. Wanita selalu duduk selimpuh ke namanya? Apa namanya? Bersimpuh, ya. Simpuh atau selimpuh. Ada 2 lagi jenis duduk. Tolong ikuti, murabba'. Murabba' ini, minta maaf, bersila. Macam laki-laki bersila. Setengah orang gunakan istilah sepanggung ke? Tapi bersila. Ini namanya murabba'. Tolong ikuti, iftirash, tawarruk, murabba'. Dan satu lagi, tolong ikuti, iqa'. Iqa', iaitu duduk di atas tumit
yang telapak kaki kedua-duanya ditegakkan. Telapak kaki kedua-duanya ditegakkan, lalu kita duduk di atas tumit, sedangkan tangan di paha, di lutut. Contoh, ini apa namanya? Iftirash. Duduk di atas kaki kiri yang dibaringkan dan kaki kanan ditegakkan. Yang ini namanya tawarruk. Tawarruk. Sebaiknya ditegakkan, tapi Ustaz tidak boleh begitu sebab ada semacam arthritis. Ujung-ujung jari itu macam kita. Umumnya kan ada agak sakit dilingkungkan. Boleh. Andai kata tak mampu pun diluruskan pun tak mengapa. Memang yang terbaik itu ditegakkan. Tapi tak semua orang boleh buat macam itu. Yang ini apa namanya? Ini apa namanya? Murabba itu bahasa asalnya 4 segi. Murabba itu dari kata arba'ah, murabba 4 segi. Tapi untuk duduk itu istilahnya ini, bersila. Iqa'a pula, Ustaz buat contoh ke depan dulu, iaitu tangan begini, kaki di belakang begini. Tolong ikuti iqa'a. Yang tak boleh, iqa'a itu yang tak boleh, duduk seperti anjing tak boleh. Iqa'a, kaki seperti itu, tapi tangan di bawah. Ini yang dilarang oleh Nabi. Nabi ketika beliau lanjut usia, beliau selalu duduk macam ini. Karena itu yang selesa kalau umur dah semakin lanjut. Oleh sebab itu, bila ada orang duduk macam itu, jangan dipersalahkan. Nah, yang menjadi persoalan, mana yang lebih afdal, Ustaz? Duduk bentuk manakah sebagai ganti qiyam? Jawabnya murabba. Jawabnya murabba. Allahu Akbar. Dalam keadaan bersila. Tapi tidak semua orang kan boleh bersila. Mana-mana jenis duduk pun boleh. Setengah ustaz mengatakan dengan iftirash. Setengah orang bersimpuh. Setengah orang iqa'. Tapi pengganti asalnya qiyam adalah murabba. Boleh faham tak? Okey. Ustaz ingin demo dulu salat duduk di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang belakang nampak? Oh, ada TV. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi karena kedudukan duduk dalam salat pengganti qiyam adalah murabba, sebaiknya yang mampu bersila, tak kira laki-laki, tak kira perempuan, hendaklah mereka takbiratul ihram dalam keadaan bersila. Jika tak mampu, boleh mana-mana jenis, berapa jenis duduk tadi dalam salat. 4. Pertama, iftirash. Kedua, tawarruk. Ketiga, murabba. Yang keempat, iqa'. Okey. Seperti biasa, semua kita tahu, di antara rukun utama salat adalah takbiratul ihram dan niat. Betul tak? Kalau boleh serentak
Sudah kita niat kita salat apa, sama ada sendirian atau berjamaah sebagai imam atau sebagai makmum, kita niat. Kemudian takbiratul ihram, Allahu Akbar. Setelah itu kita baca doa iftitah. Setelah itu kita baca Al-Fatihah. Kemudian kita baca ayat lazim. Begitu kan biasanya. Macam biasa. Kalau boleh, untuk menambah ganjaran dan keredaan Allah, walaupun salat sunat baca doa iftitah, walaupun doa iftitah itu doa iftitah pendek. Pernah di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, doa iftitah biasanya bacaan apa? Wajjahtu wajhiya kan? Ada tak bacaan lain? Ada. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Ada lain lagi tak? Nah, yang paling pendek ini, tolong ikuti. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Itu kan biasa kita. Coba ulang sekali lagi. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Pernah satu kali Rasulullah setelah takbiratul ihram mendengar seorang makmum dari kalangan sahabat membaca doa itu. Selesai salat, Nabi menoleh ke belakang sambil bertanya, "Manil qail?" Siapa yang baca itu tadi? Seorang sahabat menjawab, "Ana ya Rasulullah, saya." Ketika engkau baca itu, aku lihat lebih dari 70 malaikat turun berebut-rebut untuk mencatat ganjaran pahala yang engkau baca itu. Hadirin dan hadirat, besar tak maknanya fadilatnya? Pendek saja. Pendek saja. Cuma Ustaz dulu waktu belajar, doa iftitah ini sebaiknya jangan dikombainkan. Yang paling baik itu, kalau wajah tu saja. Kalau Allahumma ba'id ini saja. Kalau Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira, itu saja. Sebab tidak ada riwayat yang combine. Banyakkan kita Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya. Kita sambungkan. Ada ulama kata boleh, tapi better sekali yang begini, sekali yang begini, sekali begini. Diperbagaikan lagi cantik. Itu namanya ta'addudus sunan. Tolong ikuti ta'addudus sunan. Ta'addud maknanya berbilang-bilang. Sunan itu sunnah. Sekali sunnah ini, sekali sunnah ini, sekali sunnah ini. Boleh tak? Tolong ulang, ta'addudus sunan. Jangan salah sebut. Ta'addudus zaujat, poligami. Zaujat, istri banyak. Berbilang-bilang istri. Tolong ulang sekali lagi, ta'addudus sunan. Sekali wajah tu, sekali Allahumma ba'idni, sekali Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira. Dan yang ini ni Rasul kata sangat besar ganjarannya walaupun pendek. Jadi kita dalam keadaan sakit perlu tak mendapat ganjaran yang banyak? Yes, jangan lupa itu sebelum Al-Fatihah. Setelah Fatihah ayat lazim. Kemudian Ustaz teruskan saja. Setelah selesai umpamanya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Betul tak kita akan rukuk? Betul tak? Allahu akbar. Ingat, ketika rukuk, kedudukannya telapak tangan ini di lutut. Apakah ketika berdiri atau ketika salat duduk, tetap tangan ini di lutut. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, kedudukan tangan ini berbeza-beza dalam semua keadaan. Dalam semua rukun berbeza-beza.
Ketika qiyam lain, ketika rukuk lain, ketika sujud lain, ketika duduk lain. Betul tak kedudukan tangan? Ketika qiyam di mana? Di dada. Betul tak? Kanan di atas kiri. Ketika rukuk di mana? Di lutut. Ketika sujud di mana? Di bumi. Sujud. Ketika duduk antara dua sujud, kembali macam kita duduk, iaitu di paha, ke arah lutut. Nah, di sini nanti Ustaz akan jelaskan. Setelah rukuk, tangan di mana tadi? Kita condongkan, kalau boleh, kepala kita setentang dengan tempat sujud. Seboleh yang mampu. Sami Allahu liman hamidah. Setelah kita baca zikir subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, ada pula yang menambah subhana rabbil azim wa bihamdih. Juga boleh. Tapi yang sahihnya subhana rabbil azim. Tambah wa bihamdih itu dhaif. Tapi kata Mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz, tidak mengapa. Sebab itu fadilat amalan. Boleh faham? Kemudian setelah 3 kali, atau 5 kali, atau 7 kali, seberapa yang kita mampu. Yang penting, kepala tadi setentang dengan tempat sujud. Kita bangkit. Sami Allahu liman hamidah. Ketika i'tidal, tangan di mana? Lurus. Betul tak begitu amalan orang ramai? Tapi bila kita pergi ke Arab Saudi, mereka letak di sini. Bukan masalah Saudi tak Saudinya. Ada dalil atau tidak? Betul tak? Ada dalil mereka. Sebab Nabi SAW bersabda, setelah rukuk, hendaklah mereka mengangkatkan kepala mereka untuk tegak balik qaiman. Qaiman maknanya dalam keadaan qiyam. Apa makna qiyam tadi? Diri tegak. Kedudukan tangan ketika qiyam di mana? Oleh sebab itu, kembali macam qiyam. Tu dia. Jangan kita tidak salah-salahkan orang tak menentu. Orang itu ada dalil. Tetapi andai kata kita lepaskan pun boleh. Betul tak? Letak tangan di sini hanya sunat saja. Barangkali jemaah sekalian yang pernah pergi haji dan umrah, pernah lihat tak? Orang salat, tangannya lepas saja begitu. Sejak dari takbiratul ihram, Allahu Akbar, lepas saja. Sampai dia rukuk, tidak semua macam itu. Ada tak? Itu mazhab Maliki. Mereka biasanya dari Aljazair, Maroko, Tunisia, itu yang Maliki. Sekarang tidak beritahu, walaupun kita lepas ketika i'tidal, tapi dalam pandangan Ustaz, karena dalilnya ada, hendaklah dia angkat kepalanya untuk i'tidal qaiman, dalam keadaan qiyam. Qiyam maknanya tangan di dada. Apalagi kita ingin tambah pula dengan bacaan-bacaan tambahan yang sangat besar ganjarannya. Kita jangan hanya baca Rabbana lakal hamdu. Ada bacaan lebih lagi, Rabbana walakal hamdu. Ada lagi bacaan Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Betul tak? Kan baru-baru ini jadi viral. Nabi pernah tanya lagi, siapa yang baca itu? Kalau tadi doa iftitah, yang ini pula Nabi tanya, manil qail, siapa yang baca itu? Ana ya Rasulullah. Pada asalnya mereka semua takut Nabi tegur sebab dia buat. Kata Nabi, ana ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Ketika engkau baca itu, aku lihat
30 lebih malaikat turun mencatat, berebut-rebut mencatat pahala ganjaran untuk bacaanmu itu. Kalau tadi itu 70, itu Allahu Akbar kabira. Yang ini 30 lebih. Maknanya besar tak ganjarannya? Nah, kita salat dalam keadaan kurang sempurna, tapi dapat tak kita cover dengan bermacam-macam amalan pendek tadi itu? Yes. Di sini nampak tak betapa pentingnya ilmu? Betul tak? Orang tak ada ilmu, dia tak boleh buat. Orang yang ada ilmu, dia tak akan tinggalkan perkara-perkara ini, walaupun kecil. Bahagia tak orang macam ini di akhirat nanti? Yes. Okey, Ustaz tidak pastikan, Ustaz tidak paksa ya, mesti ikut macam itu. Tapi dalil ada menyebut. Sami Allahu liman hamidah. Ada dalilnya tak? Apalagi yang kita ingin baca itu, Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Malah ada ulama menambah lagi, Nabi juga baca, Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ada lagi. Itu sebabnya kata para ulama, kalau awak i'tidal itu hanya ringkas saja, tak payahlah tangan di dada. Tapi bila awak hendak baca yang panjang tadi itu, better dalam keadaan begini. Sebab betul tak kedudukan tangan begini lebih menampakkan humble-nya kita? Betul tak? Merendah diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Wajar tak kita merendah diri pada Allah? Yes. Okey, dari sini nanti pertanyaan kita tangguhkan bila dah selesai sesi ini ya. Okey, Ustaz boleh teruskan? Setelah i'tidal, tentu saja tumak ninah. Jangan lupa tadi, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Apa makna mutmainnah? Sama tak dengan tumak ninah? Apa maknanya tumak ninah? Tenang, tenang, tenang. Jangan gopoh-gapah. Setelah i'tidal, langsung sujud. Sujud macam biasa. Allahu Akbar. Sedikit penjelasan, sujud disuruh agar perhatikan berapa anggota? 7 anggota. 2 ujung kaki, 2 lutut, 2 tangan dan dahi. Dengan hidung. Yang penting dahi lah. Cuma yang tak boleh itu bila kita melengkung. Hidung ni sampai ke sejadah, tak sampai. Tak usah kita cari-cari sejadah dengan hidung. Malam hidung macam, apalagi dengan hidung macam ustaz ni, pesek, tak sampai memang. Hidung orang Arab ni yang panjang-panjang sampailah. Kita pula jangan begitu-gitu. Berapa anggota? Sujud yang sempurna, hendaklah sempurna 3. 7 anggota. 2 ujung kaki, 2 lutut, 2 tangan dan dahi. Kita baca apa? Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Boleh tambah wa bihamdih 3 kali atau 5 kali atau 7 kali. Lalu kita angkat kepala. Allahu Akbar. Nah, duduk ketika duduk antara dua sujud, hendaklah jenis duduk apa tadi? Murabbak ke tawarruk, iqa' atau iftirash? Iftirash. Duduk di atas kaki kiri yang dibaringkan dan tegakkan semampu yang boleh kaki kanan, telapak kaki kanan. Rabbighfirli warhamni wajburni. Macam biasa, tumak ninah. Sekali lagi, Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. 3 kali atau 5 kali. Usahakan kalau boleh sujud itu selama mungkin. Sebab Nabi bersabda, tempat yang paling hampir antara aku,
tempat yang paling hampir antara Allah dengan kita adalah dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Jadi tempat yang paling dekat antara hamba dengan Allah adalah di dalam sujud. Itu sebabnya Nabi SAW bersabda, apabila manusia sujud, Iblis menangis tersedu-sedan sambil berkata, oh anak cucu Adam, mereka disuruh sujud, lalu mereka sujud, untuk mereka syurga. Dan aku pernah disuruh sujud, tapi aku enggan, untukku neraka. Selama kita sujud, selama itu Iblis menangis. Hadirin dan hadirat, bila Iblis atau syaitan menangis, menunjukkan kita betul tak dalam kebaikan? Jangan biarkan Iblis melihat kita ketawa terbahak-bahak. Maknanya kita sedang dalam keadaan tidak diridai Allah. Apa yang fenomena hari ini? Karena sebab-sebab kecil kita akhirnya berpecah belah dengan sama Muslim. Setuju tak kalau Ustaz katakan syaitan bertepuk tangan? Betul tak? Dia suka kita kalau kita berpecah. Tapi bila kita bersatu, oh dia menangis. Jadi sekali lagi, tempat yang paling dekat antara kita dengan Allah adalah di dalam sujud. Adalah di dalam sujud. Sedikit pencerahan. Dalam Islam ada tak timing yang sangat kabul bila berdoa? Ada tak timing atau ketika atau masa yang sangat makbul bila berdoa? Ada tak? Yaitu sepertiga akhir malam. Termasuk tak? Termasuk tak selesai salat? Terutama penghujung salat. Habis membaca tahiyat, sebelum salam, ada tak doa-doa? Yes. Ada juga tak beberapa tempat yang sangat makbul bila berdoa? Ada tak? Termasuk di mana? Ketika sujud. Termasuk tak di Raudah kalau di Madinah? Termasuk tak di Multazam depan pintu Kaabah? Termasuk tak Arafah? Termasuk tak Mina? Tapi ingat ya, Arafah dan Mina, makbul doa tempat itu hanya pada waktu tertentu saja, yaitu ketika amalan-amalan haji, bukan sepanjang tahun. Maksud Ustaz, tidak benar ada istilah hari ini, hari Arafah, doa kita hari ini adalah jam 5 suku. Sebab 5 jam lebih beza antara Mekah atau Arafah dengan Malaysia. Karena di sana bermulanya wukuf, betul tak, setelah tergelincir matahari, masuk waktu zuhur, lalu ditambah dengan 5 jam. Di sini jam berapa? Apakah betul itu? Jawabnya tak betul. Sebab yang Nabi sebut itu tempatnya, bukan timingnya. Jadi bukan untuk kita. Untuk kita di sini adalah hari Arafah, sebagaimana hari Arafah menurut pengisytiharan kerajaan masing-masing. Walaupun mereka hari Jumaat, kita kan hari ini, baru-baru ini kan puasa Arafah hari Sabtu. Betul tak? Apalagi Nabi SAW bersabda, man sama yaumi Arafah. Tolong ikuti, man sama yauma Arafah. Siapa yang berpuasa hari Arafah? Nabi tidak sebut man sama Arafah. Nabi tidak sebut siapa yang puasa Arafah. Tapi Nabi sebut siapa yang puasa hari Arafah. Dan hari Arafah itu tertakluk pada pengisytiharan negara masing-masing. Jadi istilah mengkiaskan, oh kalau sana jam 12.30 tambah 5 jam baru di sini. Tak, bukan timingnya
Tapi tempatnya, boleh faham Ustaz? Ini beredar dalam 2-3 tahun belakangan ini, selalu disebut-sebut perkara ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Ini tentang salat sampai ke sujud, duduk antara sujud, sujud lagi. Kemudian kita berbalik kepada rakaat kedua. Ustaz kira tak perlu Ustaz ulang lagi sebab dia sama saja. Boleh? Kemudian kita sampai ke tahiyat akhir. Tahiyat akhir ada dua pandangan. Tahiyat akhir ini pandangan Imam Asy-Syafi'i. Tahiyat awal duduk iftirash. Tahiyat akhir duduk tawarruk, iaitu bersimpuh. Tapi itu untuk rakaat yang lebih daripada 2 rakaat. Lebih dari 2 rakaat salat apa? Maghrib, Isya, Zuhur, Asar. Betul tak? Tapi bagi salat yang hanya 2 rakaat, cukup iftirash sahaja. Termasuk subuh tak? Termasuk tak salat Idul Fitri, Idul Adha? Termasuk tak salat-salat sunat qabliyah, ba'diyah yang 2 rakaat? Cukup iftirash sahaja. Boleh faham? Tapi bagi yang ingin buat semuanya tawarruk ke semua iftirash, tak batal. Cuma kita tidak bercakap yang melebih afdal. Termasuk tak salat tarawih? Yes, iftirash saja. Okey, dah selesai semua, lalu kita pun fil alamina innaka hamidum majid. Jangan lupa, kalau boleh kita tambah dengan memohon perlindungan daripada Allah dari 4 fitnah tadi. Tolong ikuti. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa a'udzubika min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min syarri fitnatil masihid dajjal. Nah, boleh sambung lagi tak dengan doa-doa yang lain? Boleh. Hatta doa-doa dari Al-Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbana zalamna anfusana. Boleh tak? Sebelum kita salam. Boleh. Yang tak ada itu setelah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Adakah orang baca Rabbighfirli? Ada tak? Sebenarnya itu tidak ada dalil. Tempat yang paling bagus kita berdoa dalam atau di luar salat? Dalam, sebab kita sedang berhadapan dengan Allah. Nak minta-mintalah. Dan timing atau tempat yang paling baik doa dalam salat ada 2 tempat, iaitu dalam sujud dan sebelum salam setelah tahiyat akhir. Itu 2 timing ini sangat bagus. Okey. Sekarang Ustaz ingin berpindah salat di atas kursi. Boleh? Okey. Ustaz ingin jelaskan sedikit. Salat duduk di lantai, bagaimana rukuk, bagaimana sujud, bagaimana i'tidal, tidak banyak dipertikaikan. Sebab Nabi dah tunjuk macam itu. Karena Nabi tidak tunjuk macam mana salat di atas kursi, ini yang akhirnya banyak pertelingkahan. Apalagi yang tidak punya ilmu asas tadi. Betul tak? Sehingga sandar sikit batal, sini sangat batal. Rukuk apabila lebih rendah punggungnya daripada sujudnya batal. Terus terang, Ustaz punya pandangan berdasarkan ilmu yang Ustaz miliki. Ustaz tak setuju.
dengan menghukum seseorang itu batal. Kasihan orang yang sudah belasan tahun salat di atas kursi. Sedih akhirnya. Betul tak? Tak usah kita macam itu. Malah setuju tak kalau Ustaz katakan, seseorang, 7 orang umpamanya, sederet ini, semuanya mengadu sakit lutut. Berbeza-beza tak kemampuan mereka? Memanglah sakit lutut, mereka akhirnya tak boleh berdiri lama, okey, di atas kursi. Tapi ada tak dari 7 itu yang mampu untuk turun ke bawah untuk sujud? Sujudlah. Mengapa di atas kursi juga? Yang itu kita pertikaikan. Nah, boleh Ustaz mula? Okey. Andai kata tidak jadi masalah, sebab yang jadi masalah itu berdiri lama. Better takbiratul ihram dalam keadaan qiyam. Tak susah pun. Betul tak? Ini kalau ingin lebih sempurna, takbiratul ihram dalam keadaan qiyam. Setelah kita niat untuk salat apa? Allahu Akbar. Taruhlah kita salat sendiri atau berjamaah. Kita dengar dulu atau kita baca doa iftitah pendek tadi kalau tak tahan. Allahu Akbar kabira atau wajjahtu wajhiya. Begitu imam membaca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita rasa sudah mula gemetar. Tak tahan. Orang lain sebelah mungkin masih tahan. Kita duduk. Boleh tak? Orang samping barangkali masih berdiri. Tak ada masalah. Malah ada tak orang di samping kita pula di sini sejak takbir lagi dah dalam keadaan duduk? Itu yang Ustaz maksudkan. Kita masing-masing sakit, tapi masing-masing kita lah yang paling tahu kondisi kita. Betul tak? Tolong jangan berburuk sangka. Apalah si fulan itu, apalah. Akhirnya kan tak pasal-pasal dapat dosa kering. Betul tak? Berbaik sangka sajalah. Betul tak orang yang salat walaupun macam mana keadaannya lebih baik daripada yang tak salat? Kita kena tengok yang dari itu. Keadaan orang berbeza-beza. Okey. Taruhlah Ustaz sekarang sudah takbir. Kalau tak mampu memang duduk saja pun tak mengapa. Ustaz tak berani mengatakan awak mampu berdiri tapi langsung awak duduk lalu batal, tak sah. Ustaz tak berani. Biar serahkan pada Allah Azza wa Jalla. Sebab kemampuan orang berbeza-beza. Cuma Ustaz hanya berani mengatakan kalau mampu berdiri walaupun sebentar, takbirlah dalam keadaan berdiri. Kalau tak mampu, tak mengapa. Okey. Baca apa tadi? Doa iftitah. Kalau tak boleh panjang pun, Allahu Akbar kabira. Besar tak ganjarannya tadi? Kemudian surat Al-Fatihah. Kemudian ayat lazim. Walaupun hanya Qul a'udzu birabbil falaq. Cukup. Lalu kita rukuk. Ada yang mengatakan rukuk mesti berdiri lagi. Ada yang mesti rukuk begini. Ada yang mengatakan boleh saja rukuk. Macam dalam keadaan duduk tadi, usahakan supaya dahi ini setentang dengan tempat sujud. Sebolehnya. Baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi beberapa kali. Sami Allahu liman hamidah. Tadi Ustaz dah jelaskan boleh begini kalau kita tidak baca yang panjang-panjang. Boleh juga lepas saja. Tapi Ustaz lebih memilih begini sebab ada dalilnya. Kemudian andai kata kita mampu untuk sujud, bagus tak sujud di bawah? Bagus tak? Iya. Sebab itu hukum asalnya macam itu. Tapi andai kata tidak mampu, boleh tak kita sujud saja di atas kursi? Dengan syarat, untuk sujud hendaklah lebih direndahkan berbanding rukuk.
Boleh faham kan? Rukuk tadi isyarat begitu. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar, duduk macam biasa. Kemudian sekali lagi Allahu akbar. Allahu akbar. Berdiri lagi macam biasa. Kemudian kita langsung boleh tak ke rakaat yang kedua? Setelah sujud yang kedua kita duduk, kan duduk tahiyat awal. Nah, posisi dalam keadaan tahiyat awal, tangan di dada atau di paha. Sebab kita dalam posisi duduk. Ustaz lupa tadi tidak sebut, ketika bangun daripada sujud kedua, rakaat kedua, hendaklah kita duduk. Bagus tak duduk dalam keadaan murabba'? Masih ingat? Masih ingat murabba'? Bersila balik. Tapi bila kita bangun daripada rakaat yang kedua, duduk di atas lantai tadi, kita hendaklah duduk dalam keadaan iftirash atau tawarruk. Iftirash, sebab rakaat kedua. Itu dalam keadaan duduk. Berbeza tak dengan rakaat pertama? Rakaat pertama tadi kan kita ingin naik lagi. Dari rakaat pertama kan kita ingin naik lagi tadi sebenarnya. Betul tak? Naik lagi itu maknanya qiyam untuk rakaat pertama. Nah, ketika itu posisi kaki kita murabba'. Boleh faham tak? Beza apabila kita naik dari sujud kedua untuk rakaat kedua. Itu bukan qiyam tapi duduk. Duduklah, duduk iftirash. Begitu juga pada rakaat ketiga, kalau zuhur, asar, isyak umpamanya. Setelah sujud yang kedua, kalau kita salat di lantai tadi, perlu murabba' lagi tak untuk ke rakaat ketiga? Tapi bila pada rakaat keempat, setelah sujud yang kedua, lalu duduk, kita murabba' ke, iftirash ke, tawarruk? Nah, faham. Betul tak? Itu yang kita perlu tadi sebut itu, duduk ada berapa jenis tadi. Tapi itu semua tidak muncul bila kita salat di atas kursi. Tak payahlah kita naik ke atas kaki. Mesti komen semua orang. Apalah orang itu. Okeylah. Untuk atas kursi barangkali semuanya sama. Apalagi nak iqa'. Iqa' macam mana pula nak naik ke atas ni? Ya, salah terbalik, betul. Lagi teruk sakitnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang sudah faham prinsip dasar lah, prinsip. Adapun sedikit berbeza antara satu dengan lain, kita kena ingat bahawa kesihatan setiap orang tu tak sama. Kita kadang-kadang sujud kerana kita mampu sujud. Ada orang yang hanya sujud di atas kursi saja. Boleh tak? Boleh. Cuma nasihat Ustaz, bagi yang salat di atas kursi, usahakan untuk ambil bahagian tepi. Jangan ambil bahagian tengah. Sebab dia boleh mengganggu. Betul tak? Sama ada sebelah kanan atau sebelah kiri. Tapi kata Nabi, saf sebelah kanan adalah lebih baik. Saf lebih kanan adalah lebih baik daripada sebelah kiri. Itu sebabnya mana-mana masjid, Ustaz tengok, ada 5 ke 7 berderet, semuanya sebelah kanan. Sebelah kiri juga boleh. Kalau boleh, jangan di tengah lah, sebab dia boleh mengganggu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz kira penerangan tentang salat duduk di atas lantai dan di atas kursi, setakat itu yang boleh Ustaz sampaikan. Cuma sedikit tambahan. Boleh tambah 5 minit lagi?
Satu perkara yang Ustaz belum sebut tadi, iaitu wali Allah ada dua jenis. Wali Allah ada dua jenis. Berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari, hadis Qudsi. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Allah telah berfirman. Maknanya hadis ini hadis apa? Hadis apa? Hadis Qudsi. Apa kata Allah? Siapa yang memusuhi wali-waliku, maka aku isytiharkan perang dengan dia. Masih ingat hadirin dan hadirat apa makna wali Allah? Apa makna wali? Orang yang hampir dengan Allah. Orang yang dekat dengan Allah. Itu wali Allah. Syarat utama untuk menjadi wali Allah ada berapa? Dua. Masih ingat istilah IT? IT, iman dan taqwa. Kita boleh lihat syarat ini pada ayat 62-63 dari surat Yunus. Surat Yunus ayat 62 dan 63. Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya wali-wali Allah mereka tidak takut dan tidak sedih. Ulaikal ladzina amanu wa kanu yattaqun. Sifat wali Allah amanu, apa makna amanu? Beriman pada Allah, wa kanu yattaqun, dan mereka bertakwa. Iman maknanya akidahnya bagus, kepercayaannya bagus. Takwa, apa makna takwa? Buat apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Namun demikian kata ulama hadis, wali Allah terbagi dua. Coba dengar Ustaz terjemahkan dulu hadisnya. Siapa yang memusuhi wali-wali aku, wali-wali Allah itu bagus tak? Ada berapa syaratnya tadi? Dua. Pertama iman, yang kedua siapa memusuhi wali-wali aku, orang yang baik-baik tersebut, aku isytiharkan perang dengannya. Bahaya tak kalau Allah sampai isytiharkan perang dengan orang tersebut? Coba dengar sambungan hadis. Tidak ada amal saleh yang dilakukan oleh wali-waliku yang paling aku sukai kecuali amal-amal fardu. Tidak ada amal saleh yang aku paling sukai yang dilakukan oleh wali-waliku itu melainkan amal-amal fardu. Apa makna fardu? Termasuk tak salat 5 kali sehari semalam. Termasuk tak puasa Ramadan. Termasuk tak zakat. Termasuk tak ihsan pada ibu bapa. Itu amal-amal fardu. Coba dengar sambungannya. Dan apabila mereka yang telah melaksanakan amal-amal fardu itu tambah pula dengan amal-amal sunat, bertambah-tambah sayangku kepada mereka. Jika mereka jadi orang yang kedua ini, maka akulah yang menjadi penglihatannya ketika dia melihat, akulah yang akan jadi pendengarannya ketika dia mendengar, akulah yang akan jadi tangannya ketika dia memegang, akulah yang akan menjadi kakinya kemana dia berjalan. Lalu, apa kata Allah pada penghujung hadis? Tidaklah dia minta ampun padaku kecuali aku ampunkan. Tidaklah dia memohon pelindungan kepadaku kecuali aku lindungkan dia. Itu jaminan dari Allah. Sudah faham hadis itu? Ustaz hanya tidak sebut. Ulama hadis membagi wali Allah terbagi dua. Wali Allah yang pertama hanya buat amal-amal fardu sahaja.
dan yang dia jauhi yang haram-haram sahaja. Wali Allah jenis kedua, selain amal fardu, amal wajib, dia juga banyak buat amal-amal sunat. Selain amal-amal haram dia jauhi, makruh, syubhat pun dia jauhi. Pertanyaan Ustaz, jenis wali Allah mana satu yang lebih baik? Pertama atau kedua? Yang pertama buat hanya fardu saja, yang dijauhi yang haram saja. Tapi sunat dia tak buat, makruh masih buat. Yang kedua, selain amal fardu dia juga buat amal-amal sunat. Selain yang haram, syubhat, makruh dia juga jauhi. Orang macam inilah yang Allah tadi janji, apa saja permohonan ampun dia minta, aku akan ampunkan. Apa saja permohonan perlindungan, aku akan lindungi dia. Sekali lagi, jenis wali Allah pertama atau kedua yang lebih baik? Okey, oleh sebab itu, nasihat Ustaz, kita dalam keadaan uzur ini, yang salat di atas kursi atau di bawah, bagus tak jika kita tambah dengan amal-amal sunat? Bagus tak? Ingat hadirin dan hadirat, satu ulasan cantik dari seorang ulama di Indonesia. Setelah membaca satu hadis Nabi, salat yang paling afdal setelah salat fardu adalah salat malam. Salatul lail. Salat yang paling afdal setelah salat fardu. Betul tak salat fardu tidak ada yang boleh mengatasinya? Betul tak? Nama pun fardu, wajib. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Setelah salat fardu, salat apakah dari semua salat sunat yang paling afdal? Salat, bila disebut salat malam, dia merujuk salat apa? Tahajud dan witir. Jangan lupa. Oleh sebab itu, bila ada package setengah-setengah ustaz atau ustazah, salat malam itu mesti diisi dengan hajat, dengan tasbih, dengan tobat. Boleh, boleh. Tapi bagi ustaz itu bukan suatu kemestian. Betul tak hajat, tobat boleh dilakukan pada siang juga? Yes. Nabi sebut salat malam. Itu sebabnya salat malam Nabi bukan diisi dengan tobat tasbih. Nah. Sepanjang malam Nabi salat, atau sebahagian besarnya. Cuma betul tak Rasul sallallahu alaihi wasallam bila baca ayat lazim itu cukup panjang? Sampai Siti Aisyah kata, ya Rasulullah, Tuhan kan telah dijamin masuk syurga. Mengapa salat malam sampai gemetar kaki Tuhan, bengkak-bengkak tumit Tuhan? Nabi hanya jawab, tolong ikuti, afala akunu abdan syakura? Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Boleh tak kita simpulkan dari jawaban Nabi yang ringkas itu, motif utama baginda memperbanyak ibadat adalah kerana ingin menyatakan rasa syukur? Yes. Nabi pernah diikuti oleh Abdullah bin Mas'ud. Oh, kalau Abdullah Yasin belakangnya memang terjatuhlah. Sudah hampir selesai salat surat Al-Baqarah yang paling panjang, 286. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Abdullah bin Mas'ud dah siap-siap untuk rukuk. Nabi sambung dengan surat Ali Imran. Ali Imran dah 200 pula. Betul tak? Dah sampai ayat terakhir. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'alakum tuflihun. Siap-siap nak sujud, nak rukuk, Nabi sambung surat Ali Imran, surat An-Nisa. An-Nisa. Ada yang mengatakan An-Nisa dulu baru Ali Imran. Itu ada dua riwayat. Kalau kita combine Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, betul tak dekat 600-700 ayat? Jangan bimbang, kita inna ataina pun jadi. Boleh tak? Boleh tak baca surah pun boleh tak? Yang perlu baca itu Al-Fatihah.
Jangan bimbang dari sudut itu. Cuma apa yang Ustaz nak sebutkan oleh ulama Indonesia sebut. Salat fardu kita dipanggil melalui wakil Allah. Siapa makna wakil Allah yang memanggil kita? Siapa? Muazzin tu Bilal. Betul tak? Betul tak azan itu adalah panggilan ilahi? Tapi Allah sendiri ke yang menyebut? Tak. Wakil Allah. Tapi untuk salat malam Allah sendiri yang panggil. Coba dengar hadis ini. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Kita biasa dengar tu kan? Allah turun tadi termasuk sifat tak? Pada sepertiga akhir malam Allah turun. Dan Allah turun setiap malam. Lalu Allah berfirman, "Hei hamba-hambaku yang banyak dosa, kamu orang tidak ingin ke mohon permohonan ampun daripadaku agar aku ampunkan kepada kamu. Wahai hamba-hambaku yang punya hajat, mengapa kamu tidak meminta hajat supaya aku kabulkan hajatmu pada saat ini?" Betul tak itu Allah langsung yang cakap? Betul tak? Banyak tak dari kalangan umat Islam yang sahut panggilan Allah itu dengan dengkuran? Dengkur saja sampai ke subuh. Allah panggil. Allah sendiri yang panggil. Bagus tak kita bangun jam 4.30, jam 5? Salat tahajud, salat witir, kemudian doa pada Allah. Allah yang merayu. Mengapa kita abaikan? Sekali lagi, ingin jadi wali Allah yang pertama ke atau yang kedua? Yang kedua, kena banyak buat sunat ini. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan dengan ilmu yang Ustaz sampaikan tadi, pertama ilmu dulu, kemudian praktikal. InsyaAllah kita akan selamat dunia dan akhirat. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf, Tuan Haji Muhammad Nur minta izin sebab ada hal yang perlu beliau selesaikan. Kita tutup dengan tasbih kafarat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.